Дьокуускай куоракка аан дойдута кырдьаҕастар күннэрин бэлиэтииллэр. Тэрээһин иитинэн республика таһымнаах икки бэтэрээннэр уонна пенсионердар слеттара ыытылынна. Салгыы Александр Колмогоров. Ытык бэлиэ күнү көрсө иккис төгүлүн ыытыллар бэтэрээннэр уонна пенсионердар слеттарыгар республика улуустарыттан быһа холоон 600-тан тахса аҕам саастаах дьоно кытынна. Үгэскэ кубулуйбут киэҥ ыҥырыылаах тэрээһин пленарнай чааһыгар Улуу Кыайыыны уһансыбыт сэрии тыыл бэтэрээннэригэр туох эбии көмө оҥоһуллуон сөбүн туһунан үгүстүк кэпсэттилэр. Маны таһынан слетка аҕа көлүөнэ кырдьаҕастара, бэтэрээннэр хамсааһыннарын председателлэрэ үлэлэрин-хамнастарын билиһиннэрдилэр. Ветераннарга көмө арааһынай льгота олохтонон иһэр. Ол курдук биһиги республикабытыгар бу соторутааҕыта сэрии кыттыылааҕын сыла диэн биллэриллибитэ. Ол быһыытынан араас программалар ылыллыбыттара, ветераннарга эбии көмө оҥоһуллуохтаах. Бу күҥҥэ Саха сирин үрдүнэн үлэ бэтэрээнэ үрдүк ааты 100 тыһыынчаттан тахса аҕа саастаах дьон иҥэринэн сылдьар. Итиэннэ 288 инбэлиит бэтэрээннэргэ социальнай көмө оҥоһуллар диэн Үлэ уонна социальнай сайдыы миниистирэ Алексей Дьячковскай билиһиннэрдэ. Многим пожилым людям предоставляются различные виды единовременной материальной помощи, в том числе на подключение частного сектора к централизованным источникам теплоснабжения. Бүгүн бу тэрээһиҥҥэ үлэ уонна социальнай сайдыытын пенсионнай фонда уонна Ытык сүбэ икки ардыларыгар бииргэ үлэлииргэ сөбүлэҥ түһэрилиннэ. Бары пенсионердары биһиги компьютернай грамотноска үөрэтэ сатаабыт. Ону кырдьык даҕаны бу компьютерынан баһылыыр пенсионердар билигин олоххо интэриэстэрэ улааттаҕа дии. Ити дуогабарга биһи сүбэлэстибит бу пенсионербытын өссө пенсионердарбытын өссө даҕаны компьютернай грамотностатыга үөрэттэхпин табыллыһык диэн. Аҕыйах хонугунан биһиэхэ компьютернай билии диэн азбуката кэлиэхтээх. Бу ананан Москваҕа бэчээттэнэн оҥоһуллан тахсыбыт үөрэтэр пособие. Ол ону бу биһиги эмиэ маннык бу оскуолалар, пенсионердар оскуолаларын диэххэ сөп нөҥүө тархатан биһиги бу дьон олоххо талыһыылаах, актыыбынай, кыттыгастаах буоларын ситиһэр сыаллаах-соруктаах үлэбитин саҕалаатыбыт. Аҕа саастаах дьону компьютеры баһылыырга үөрэтэр бырайыак 5 сыл анараа өттүгэр олоххо киирбитэ. Быйыл сөбүлэҥ чэрчитинэн бу үлэ өссө тэтимнээхтик ыытыллара кэтэһиллэр. Александр Колмогоров, Василий Слепцов, Иван Семенов, Саха телевидениета, Дьокуускай.